E nā hoahānau ma nā kihi ʻehā o ka honua nei, a welina me ke aloha, aloha mai kākou. Eia nō mākou ka hui kula Kāpaki e hui ana no ke aʻo ʻana mai e pili ana i ke Akua a me Iesū Kristo ma ke kauoha, ka, kauoha hou ma ka Paipala. A mahalo nui i kēia hui ʻana o nā hoahānau ʻo Kawehi a me Kēhau. Mahalo iā ʻolua no kēia hui ʻana. A mahalo iā ʻoukou no ko ʻoukou nānā ʻana mai i kēia, kēia lā. A no ke aʻo ʻana e pili ana iā Iesū. Um, ʻo wau nō hoʻi kēia ʻo Keliʻikanoe Mahi, a naʻu nō e hoʻokele iā kākou i kēia hui ʻana. A i ka haʻawina no ka lā 17 a i ka 23 o ʻApelila, a e nānā ana kākou i uh, ʻelua wahi mokuna ma ka uh, ma ka puke ʻo Mataio a me ka puke ʻo Luka. No laila, uh, mahalo nui, mahalo hou, iā ʻoe e Kawehi no ka hoʻomākaukau ʻana, no ko kākou aʻo ʻana. A ma mua o ka hoʻomaka ʻana, he, uh, he hoʻomaopopo wale kēia iā ʻoukou, ka poʻe e nānā ana e kaomi i kēlā pihi, uh, e hahai iā mākou ke kula Kāpaki a me, ma ke kaomi ʻana iā subscribe. ʻAe, mahalo nui iā ʻoukou no ko ʻoukou nānā ʻana mai. Um, a no laila, e hoʻomaka ana uh, ka haʻawina ma hope o ka pule, a naʻu nō e pule, a laila na Kawehi e aʻo iā kākou. ʻAe, no laila e pule kākou. E ko mākou Makua i loko o ka lani, Mahalo mākou iā ʻoe no nā makana a pau āu i makana mai ai iā mākou. E like hoʻi me kēia ʻenehana no ko mākou hui ʻana kekahi i kekahi a walaʻau ʻana kekahi i kekahi ma o kā mākou ʻōlelo makuahine, ka ʻōlelo Hawaiʻi nō hoʻi. A mahalo mākou iā ʻoe no nā Palapala hemolele i waiho ʻia no mākou, a no ka hiki iā mākou ke aʻo e pili ana i iā ʻoe me kāu keiki a me nā haʻawina kūpono no ke ola ʻana. A he nonoi kā mākou iā ʻoe hoʻopōmaikaʻi i ke kumu o kēia lā o Kawe, iā Kawehi, a e pahola mai i ka ʻUhane Hemolele ma luna ona a ma luna hoʻi o mākou kekahi, a i hiki ke aʻo i ka haʻawina kūpono, a e a e hoʻopōmaikaʻi pū i nā hoahānau a pau a e nānā mai ana a me ka poʻe i hiki ʻole ai ke hui me mākou, a Ke pule aku nei mākou iā ʻoe ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻAe, e Kawehi, mahalo nui. Mahalo iā ʻoe, Keliʻikanoe, no kēlā leo pule. Aloha e nā hoa kula Kāpaki, eia kēia ʻo Kawehi Kammer e aʻo ana i ka haʻawina o kēia pule. E alia iki, e hoʻolele ana wau i ke kiʻiaka. Eia mai. No laila, e like me ka ʻōlelo a Keliʻikanoe, e nānā ana kākou i ka uh, puke ʻo Mataio ma ka mokuna 18 a me ka puke ʻo Luka ma ka mokuna ʻumi. A, uh, ʻae. No laila, e nānā pū kākou i kēia kiʻi, kamaʻāina paha kākou i kēia moʻolelo, um, e, e, uh, ka, e walaʻau ana kākou no kēia moʻolelo, no laila, hoʻomanaʻo i kēia kiʻi ʻoiai um, he māhele kūikawā kēia ma ka haʻawina. A no laila, um, e kekahi hoa, e ʻoluʻolu mai e heluhelu i ka mokuna 18 o Mataio paukū ʻekahi i ka ʻehā. Hiki nō. ʻAe. Mataio 18. ʻO ia. A. A ʻo kēia ka mea? ʻO kēia ka mea, ʻeā? Aʻo Iesū iā kākou? ʻAʻole. Oh, kala mai. Mai ka Baibala, ʻeā, kala mai. Oh, e heluhelu wau. E heluhelu wau. Mākaukau. Hiki nō. Um, mahalo. Uh, ka paukū ʻekahi a i ka ʻehā. I ia manawa, hele akula ka poʻe haumāna i o Iesū lā, ʻī akula, ʻO wai lā ka mea nui loa i loko o ke aupuni o ka lani? Kāhea akula ʻo Iesū i wahi keiki ʻuʻuku, hoʻokū aʻela ia, hoʻokū aʻela iā ia i waenakonu o lākou, ʻī maila, He ʻoiaʻiʻo kaʻu e ʻōlelo aku nei iā ʻoukou, inā ʻaʻole ʻoukou i hoʻohuli ʻia aʻe, a e like hoʻi me nā keiki ʻuʻuku, ʻaʻole loa ʻoukou e komo i loko o ke aupuni o ka lani. ʻO ka mea hoʻohaʻahaʻa iā ia iho, e like me kēia keiki, ʻo ia ka nui loa i loko o ke aupuni o ka lani. Mahalo iā ʻoe, Kehau. No laila, hiki ke ʻike, aʻo Iesū iā kākou e lilo me he keiki lā i mea e komo ai i ke aupuni o ka lani. A ua hāpai mai ʻia kēlā manaʻo mai nā paukū i heluhelu ʻia ka loina haʻahaʻa, ʻeā? ʻO ia ke kī e piʻi ai i ka nuʻu kiʻekiʻe o ka hoʻomana a me ka hiki ke um, hahai kūpono uh, iā Iesū. No laila, uh, pono kākou e makemake e loli, ulu a e hahai i ka laʻana a Iesū. A ʻo ka mihi, he mea e pono ai ka poʻe lawehala, no laila, um, ʻo ka mihi kekahi mea uh, kūikawā kekahi a kākou e walaʻau ai. Mahalo nui no ka heluhelu ʻana i kēlā mau wahi uh, paukū. E kele kākou i ka ʻaoʻao ʻē aʻe. No laila, Mataio 18, 21 i ka 22. Mākaukau paha? Um, ʻAe, hiki nō. Mahalo. A laila, hele akula ʻo Petero i ona lā, ʻī akula, E ka Haku, ʻehia nā hana hewa ʻana mai a koʻu hoahānau iaʻu, a kala aku au iā ia, ʻEhiku anei? ʻŌlelo maila ʻo Iesū iā ia, Ke ʻī aku nei au iā ʻoe, ʻaʻole ʻehiku wale nō, akā, he 70 hiku. ʻAe, no laila, he mea nui kēia um, mau paukū, he haʻawina nui no kākou a pau, ʻeā. E like me kāu i ʻōlelo, nīnau ʻo Petero iā Iesū, ʻEhia manawa e huikala aku iā haʻi i lawe hala mai iaʻu, ʻeā. A no laila, pono kākou a pau e nīnau i kēlā. ʻO, a i ʻole ua noʻonoʻo paha kākou, you know, ke lawe hala kekahi, ʻimi hana, hana ʻino kekahi um, iā kākou, a noʻonoʻo, Pono e mihi hou, pono e hoʻoponopono hou kekahi manawa manaʻo kākou, ah, kāpae paha, ʻeā? Akā, ma kēia, uh, ma ka Puke Hemolele, ʻōlelo ʻo Iesū iā kākou, um, ʻī maila ʻo Iesū a ʻōlelo iā ia e huikala i ʻehiku pā 70 manawa. A no laila, ʻo ka huikala kekahi māhele nui o kākou uh, pilina me ke Akua a me nā kānaka ʻē aʻe. Um, a no laila, he pono ka huikala ʻana e like me ke kala ʻia. No laila, inā makemake kākou e, e huikala ʻia, pono mākou e kala aku kekahi. Mahalo. He manaʻo ko kekahi ma mua o ka holomua ʻana? ʻO ia. A no laila, eia ka nīnau, no ke aha he mea nui ka mihi? Noʻu iho, a e noʻonoʻo paha ʻolua e nā hoa, um, noʻu iho, ʻaʻole kēia he mea maʻalahi noʻu. Um, Keu hoʻi, ʻaʻole wau makemake hōʻike i koʻu hemahema, makemake wau he he kanaka maoli kēia, mamake wau e e pololei loa ma nā ʻano like ʻole, akā naʻe, ʻaʻole hemolelo ke kēia, a pono wau e hoʻohaʻahaʻa iaʻu iho, a keu hoʻi me kaʻu kāne, no ke pololei ʻo ia, hoʻāʻo wau e hōʻike, ʻaʻole ʻoe pololei! Um, akā kekahi, ʻaʻole i nā manawa a pau, akā kekahi mau manawa, pololei loa ʻo ia a pono wau e mihi. Oh, ʻae, pololei loa ʻoe, kala mai naʻu, naʻu ka hewa. Um, a ʻo ia ka makemake o ko kākou Haku e hōʻike i ka haʻahaʻa a e hōʻike um, i ka ʻiʻini e hoʻoponopono. A no laila, a he manaʻo ko kekahi no kēia kumuhana ka ma uh, no ka pane ʻana i kēia nīnau, no ke aha he mea nui ka mihi? A kēlā ʻōlelo noʻeau i hoʻopaʻa ʻia e aʻu, ʻo ia nō um, ʻo ka lāʻau mua o ka mihi, hoʻokahi lāʻau lapaʻau o ka mihi, a he lāʻau lapaʻau nō ia kēlā manaʻo o ka mihi, no ka mea, hoʻokuʻu ʻia ka mea hemahema a hewa a hele a ma a māmā loa a maʻemaʻe. So, um, ʻoiai, a pololei ʻoe e Kawehi e kekahi manawa makemake ʻole e a e ʻōlelo, a pololei ʻoe a i ʻole, a ʻae, e piliwi mai iaʻu no ka mea pololei wau. E um, maikaʻi ka haʻahaʻa e like me kāu i ʻōlelo ʻē mai ai e pili ana uh, nā keiki ʻuʻuku, no ka mea, ʻo lākou he mau laʻana maikaʻi. Mihi koke lākou, ʻaʻole lākou hoʻomanaʻo ma hope o ka mihi aku. A makemake e hana e like me lākou. A ʻike wau, ke mihi wau i kaʻu mau hemahema i ke Akua, i, i ke kanaka um, i hana hemahema ai. Um, hele a maha koʻu naʻau a hauʻoli kekahi a makemake wau e hauʻoli mau no laila he kōkua ka mihi. A ʻae, no laila, ʻo ia nō kekahi manaʻo. Mahalo i kēlā ʻōlelo noʻeau a me kēlā manaʻo no ka mihi, no ka mea he he lāʻau lapaʻau nō ia a a ke maha ka naʻau, ʻaʻole kaumaha mai kēlā uh, pilikia hihia paha, kēlā ʻeha o ka naʻau, he kōkua nui, ʻeā, a pēlā kākou e um, ola me ka maikaʻi a hoʻokuʻu um, i nā mea pono ʻole. Um, mahalo iā ʻoe, Kēhau. ʻAno like koʻu mau manaʻo me ko Kēhau. Um, pili nā mea ʻelua um, ʻo ka, ʻo ka mihi a me ka naʻau haʻahaʻa a me kēlā mea i hāpai mua ʻia ʻo ke keiki ʻuʻuku. Um, maʻemaʻe ko lākou naʻau, ʻaʻole lākou i hōʻea i kēlā mau wā i nui ka ʻeha mai kekahi hoa a ʻano maʻemaʻe a ʻaʻole loaʻa kēlā mau ʻeha e hoʻololi ai i ka manaʻo a ma muli o ka holo ʻana o nā makahiki e like me kākou, ʻeā, hele a ʻokoʻa ka naʻau o ke keiki he maʻemaʻe a hiki ke mihi a hiki ke aloha, hiki ke kala, hiki ke uh, hoʻohauʻoli ʻia um, me ka maʻalahi. A mahalo wau i kēlā a paʻakikī naʻe ka hana ʻana. a he mea um, he mea nani a he mea maʻalahi he mea nohie, nohie ma ka noʻonoʻo, akā ma ka hana, huh, paʻakikī. Pololei, ʻeā, ʻo nā keiki, me he mea lā maʻalahi loa, ʻaʻole lākou noʻonoʻo lōʻihi e like me ka nui o kākou uh, paʻakikī ka, ka mihi ʻana. Um, ma muli o ke ʻano o ke kanaka, ʻeā, ʻaʻole makemake e hōʻike i ka hemahema a i ʻole hoʻopaʻakikī, ʻaʻole makemake e um huikala, a no laila, ʻae, mahalo no kēlā mau manaʻo e he manaʻo aʻoaʻo maikaʻi mai um Iesū e e lilo kākou ʻuʻu me he keiki ʻuʻuku lā, ʻeā? He haʻawina maikaʻi no kākou a pau. Mahalo. No laila, um, eia kekahi moʻolelo mai, um, o, well, ma kēia mau paukū 23 i ka 35 ma ka um, puke ʻo Mataio 18, ua moʻolelo mai ʻo Iesū i ke kaʻao o ke kauā i huikala ʻia no kona ʻaiʻē nui loa mai kona luna. Eia naʻe, ua hōʻole ʻo ia e kala aku iā haʻi me ka ʻaiʻē i emi mai kona ʻaiʻē. Ua huhū ka luna a no laila ua hoʻopaʻi ʻia ke kauā. Aʻo mai ʻo ia iā kākou, ʻo Iesū hoʻi, e kala aku i nā kānaka ʻē aʻe e like hoʻi me ke kala ʻana o Akua iā kākou. A no laila, ʻo ke aloha kai ʻoi aʻe. No laila, ʻano hoʻomanaʻo kākou i kēia moʻolelo, ʻeā? Ua pilikia loa kēia kauā, ua pono ʻo ia e uku i ke a hoʻihoʻi kala um, i kona luna, akā ʻaʻole i loaʻa iā ia. um, i ke kālā e hoʻihoʻi ai. Ua hoʻāʻo ʻo ia um, e mihi a me ka ʻoluʻolu ua hoʻokuʻu uh, ka luna a ʻano kāpae i kēlā ʻaiʻē um, me ka me ke aloha, ʻeā? Ua ʻae ʻo ia, e, mai hopohopo, ʻaʻole pono e uku, ua um, kāpae ʻia kēlā ʻaiʻē, no laila, e holomua ʻoe. A laila, uh, ʻimi kēia kauā i kahi kanaka um, e pono ai e uku iā ia, ʻaʻole hiki i kēlā wahi kanaka ke uku hou iā ia, akā ʻaʻole i like ke, ka ʻoluʻolu a me ke aloha o kēia kauā i kēlā kanaka ʻē aʻe. A ma muli o kēlā, ua lohe ka luna i kona ʻano he ʻano ʻino, ʻeā? ʻAkahi a hōʻike ʻia ke aloha, a ʻaʻole ʻo ia i hōʻike a um, hoʻomau i ke aloha i, i hāʻawi ʻia aku iā ia. A no laila, ua hoʻopaʻi ʻia kēlā kauā, a no laila he haʻawina iā kākou a pau e hoʻomanaʻo um, e hōʻike i ke aloha i loko o nā hihia, i loko o ko kākou mau wā um, pilikia, mai poina e hōʻike i ke aloha ʻoiai ʻo ia ka mea kai ʻoi aʻe. A ʻo ia ihola no kēia māhele. He mau manaʻo paha ko kekahi ma mua o ka holomua ʻana? Uh, uh, he hoʻomaopopo kēlā i, i ka wā āu i ʻōlelo mai ai, ua noʻonoʻo koke wau i kā ka pelikikena i ʻōlelo mai ai ma ka ʻaha nui um, ma ka Lāpule nei, uh, ma ka Lāpule, kakahiaka, ʻo ia kāna i hōʻike mai ai ma kāna haʻiʻōlelo, ʻo ke ʻano o kā kākou ʻōlelo aku, ʻōlelo mai i uh, nā hoa, nā ʻohana, i nā poʻe a pau, ka ʻōlelo me ke aloha. Um, i, i hiki ke ola maikaʻi ai kākou i loko a puni, ʻoiai a puni o kākou, Nui ka ʻino, e mau ana ka hiki ke ola um, inā nō ʻōlelo mau me, me ke aloha. Uh, ʻoiai ʻaʻole uh, like nā manaʻo ma waena o kekahi mau kānaka, e, inā aia nō uh, wau e ʻōlelo ana me haʻi, ʻaʻole like kona manaʻo me koʻu, akā mau ana ke, ka hiki ke ke walaʻau pū a ʻōlelo maikaʻi kekahi i kekahi. A ʻo ia nō kāna. kā ka pelekikena e ʻōlelo mai nei iā kākou, um, e hōʻike mau i ke aloha uh, ma o ka ʻōlelo, ma o ka, um, yeah, ma o ka ʻōlelo, ma o ka lawena, a nā ʻano a pau, um, yeah, ʻo ke aloha kai ʻoi aʻe. A he hoʻomanaʻo maikaʻi kēlā i loko o kēia mau lā. ʻAe. Mahalo. Um, ʻae, hoʻomanaʻo wau i kēlā ʻōlelo um, mai ka ʻaha nui o kēia kakahiaka nei. Um, a ke noʻonoʻo wau i ke ʻano, a keu hoʻi ua hāpai mai ʻia ka leo aʻoaʻo ke ʻano o ka ʻōlelo i kā kākou mau keiki, kā kākou poʻe keiki, ʻeā? A pono kākou e noʻonoʻo ke ʻano o ko kākou ʻōlelo ʻana iā lākou, e ʻōlelo me ke aloha, me ka ʻoluʻolu, ʻoiai um, pā nui ʻia ko lākou naʻau ma ke ʻano o ko kākou ʻōlelo ʻana iā lākou, a pono wau e uh, mea hoʻoikaika, hoʻokāʻoi i ke ʻano o koʻu ʻōlelo, um, ʻoiai ʻeleu kākou a pau ma ka nuku, akā, loaʻa nā ʻano hana um, i ʻoi aku ka maikaʻi e ʻano hōʻike me ke aloha um, a ʻōlelo me ke aloha i nā keiki. A no laila, ʻae, mahalo i kēlā mau manaʻo. Manaʻo hou aku? Uh, he mea pōkole kaʻu no um, kaʻu i noʻonoʻo ai um, no kēia. Uh, pono kākou e makaʻala i kēlā ʻaoʻao makapō i loko o kākou a pau. Makapō kākou uh, i kā kākou mau hana hewa iho. I, maʻalahi ka ʻike ʻana i nā hewa o haʻi. Maʻalahi. Akā no kākou iho, uf, hele a makapō. a, a ua, um, ua kala ʻia nā ʻaiʻē o kēia, a laila huli ʻo ia, a laila, uh, ua ʻaʻole ʻo ia i kala i kēlā um, kanaka me ka ʻaiʻē iā ia. No laila, um, like paha kēlā me uh, ka manaʻo o ka hana ʻino o haʻi iaʻu a ʻaʻole wau makemake e hana ʻino ʻia, akā huli wau a hana ʻino iā haʻi, a, a pono kākou e makaʻala i, i nā, i nā, no ka mea, he, he ʻano kanaka kēlā. Um, ʻo ka makapō i kā kākou mau, mau hana hewa, kā kākou iho. Uh, ʻae, ʻo ia kaʻu i, i noʻonoʻo ai. Mahalo, pololei loa ʻoe. Like, hiki ke ʻike i nā hemahema a puni o kākou, akā, ke nānā kākou i kēlā um, aniani, a, a pono e mea, ʻano kilo lōʻihi me ka noʻonoʻo, he aha ka mea e hoʻoponopono um, i loko o ko kākou iho, a he haʻawina maikaʻi kēlā e noʻonoʻo ai. Keu hoʻi i kēia pule. Um, ʻae, mahalo. Mahalo Keliʻikanoe. A no laila, e holomua kākou i ka puke ʻo Luka, mokuna 10, a 25 i ka 28, a ma kēia, nīnau aku kekahi loio iā Iesū, He aha ka hana e hana ai e ola mau loa aku? A nīnau aku ʻo Iesū iā ia, He aha ka ʻōlelo a ke Kānāwai? Pane mai ka loio me ka ʻōlelo, ʻElua kānāwai kūikawā. E aloha iā Akua me kou puʻuwai ʻuhane a me kou ikaika, a me ka waihona noʻonoʻo holoʻokoʻa, a e aloha i kou um, hoanoha e like me kou aloha nou iho. A hōʻoia ʻo Iesū i ka pololei o, o ka ʻōlelo a ka loio. A no laila, ʻo kēlā mau kānāwai ʻelua, ʻeā, a e aloha iā Akua me, me kou ʻoi loa i hiki, um, a e hōʻike i ke aloha i nā hoa ʻē aʻe, um, e like me ke ʻano o kou aloha ʻana iā ʻoe iho. Um, no laila, ke noʻonoʻo wau i kāu i ʻōlelo Keliʻikanoe, pono kākou e ʻano nanalu mua, ʻeā? Ke a, a kālailai, ke hiki mai kekahi hoa, a ʻano kānalua paha ʻoe e mālama iā ia ma kekahi ʻano no ka mea ua hōʻāhewa, ua hana hemahema ʻo ia ma kekahi wā. Um, pono e hoʻomanaʻo i kēlā mau mea, akā ma ka nui, aia iā ke Akua nā mea a pau, no laila, inā hana kūpono ʻoe me ka noʻonoʻo he keiki a ke Akua kēia, e aho wau, inā ʻo wau ʻo ke Akua, he aha kaʻu e, o, inā ʻo wau ʻo Iesū, he aha kaʻu e hana ai? A e noʻonoʻo paha pēlā, um, i hiki ke ʻimi i ke, ke, ke ʻano o ke aloha e, e make mai, e makemake ai ko kākou Haku um, iā mākou e hōʻike i kekahi i kekahi. ʻEā, no laila, um, noʻu iho, he mea nui kēia uh, ʻo ke Akua mua ma luna o nā mea a pau. A pono wau e hoʻomanaʻo iaʻu iho i nā manawa a pau. Hele wau hopohopo i ka manaʻo o, o haʻi a me nā kānaka a me ka poʻe lehulehu. You know, oh, e noʻonoʻo ana lākou um, penei e pili ana um, i kaʻu hana, akā ʻaʻole pono e makaʻu iā kānaka. ʻO ka mea nui, ʻo ke Akua, ʻeā. Um, ʻo, ʻo ke Akua ka mea e hopohopo ai, no laila, mai hopohopo i ka manaʻo o kanaka. Um, e, e noʻonoʻo mua iā ke Akua a me ka hana kūpono me ia. Um, a laila, noʻonoʻo pū i ke ʻano o ka mālama kanaka. A ʻo ia nō no kēia mahele. E holomua kākou iā Luka ʻumi 29, a, kala mai, Luka ʻumi 29 i ke 37, a moʻolelo mai ʻo Iesū i ke kaʻao o ke kanaka Samaria. Um, lokomai, kala mai, ke kanaka Sam, Samaria lokomaikaʻi, ka mea i hōʻike aku i ke aloha i kekahi kanaka mai ka ʻāina ʻē, kahi kanaka i kuʻi a ʻaihue ʻia. Aʻo mai kēia kaʻao e mālama kanaka, a he mea nui e hōʻike i ke aloha i nā kānaka a pau. No laila, ma kēia, hiki iā ʻoe ke ʻike ma ke kiʻi ua Ua pilikia loa kēia kanaka Sama, Samaria, ʻeā, a, um, kala mai. He mea, he poʻe Iudaia, ʻeā? Kēia poʻe kanaka mai ka ʻāina ʻē. Um, ua, ua ua ʻaihue ʻia kāna mau mea a pau, ua kuʻi kekahi iā ia, kekahi mau kānaka iā ia, waiho iā ia ma ka ʻaoʻao o ke o ke alanui, a ua kāʻalo kekahi mau kānaka ʻē aʻe iā ia, ʻeā? A no laila, um, iā lākou e kāʻalo ana, ʻaʻole lākou i noʻonoʻo iki e kōkua aku, i lima kōkua i ke kanaka ma ka ʻaoʻao o ke alanui. Koe kēia uh, wahi kanaka Samaria, Samaria, um, ua noʻonoʻo ʻo ia ka hana kūpono e hele a kōkua um, e wahī i kona mau ʻeha. Ua hānai pū ʻo ia iā ia me ka meaʻai. ʻO ia ke ʻano o ka kā kākou mau kūpuna, ʻeā, kekahi. ʻO ia ka loina, ke ʻano lawena i aʻo ʻia kākou a pau. Inā pilikia kekahi e hōʻike i ke aloha a me ke kōkua. Um, a no laila, he haʻawina maikaʻi kēia o ke ʻano o ka mālama kanaka, a keu hoʻi ma kēia wā, mau nō ka loaʻa o ka hoʻokae ʻili, a kēlā ʻano ʻino, um, loaʻa nā ʻano hana a ke kanaka, you know, ʻaʻole wau. Makemake i ka poʻe um, he aha lā, um, mai Iraq a i ʻole, ʻaʻole wau ʻoluʻolu i ke kanaka Pāʻele, loaʻa kēlā ʻano. A, a ma kēia ke hoʻāʻo nei um, ʻo ke Akua e aʻo mai iā kākou, ʻaʻole pēlā ka hana kūpono, ʻeā? Uh, pono e mālama i nā kānaka me nā waihoʻoluʻu like ʻole o ke ānuenue, um, ʻaʻole hiki ke hoʻokae ʻili, ʻoiai he he ʻano kēlā o ke kanaka akā ʻaʻole kēlā ka hana kūpono. A e like me kāna leo aʻoaʻo, e lilo kākou me ke keiki ʻuʻuku lā. Nā keiki ʻaʻole lākou nānā nui i ke ʻano o ka ʻili o kekahi kanaka. A hōʻike wale lākou i ke aloha no laila, pēlā hoʻi kākou um, e hahai ai. Uh, he manaʻo ko kekahi no kēia moʻolelo, no kēia man... O, o, yeah, ʻo kekahi mau mea, ʻo kekahi mea, nā mea he nui, he hoihoi i loko kēia haʻawina nei, ke ʻano o ka poʻe i iho mai a kāʻalo aku i kēlā kanaka e pon, i pono ai ke kōkua. No laila, uh, kēia kanaka i kōkua ai, ma ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole kāna poʻe me kēia poʻe Samaria, ʻaʻole lākou launa maikaʻi. Akā, um, koho ʻia kēlā ʻano kanaka i mea e hōʻike ai ka haʻawina o ke aloha aku. E like me kāu ʻeā e Kawehi, ʻaʻole nānā ʻia ka ʻili, ka lāhui, e kōkua wale aku. Um, yeah. So hoihoi nā ʻano ʻōlelo nane a pau a, a ke Akua i hāpai ai ma ka Paipala, ma ka um, Palapala Hemolele, no ka mea, he, um, he mau haʻawina ola maikaʻi a hiki iaʻu ke hoʻopili kēlā mau ʻōlelo nane a pau i loko o kuʻu ola, a ʻike wau, oh, ʻo wau nō ia, ah, ʻoe, ʻo wau nō ia kēlā kanaka. A he hoʻomaopopo maikaʻi i mea e ʻike ai, ʻae, he kanaka, a e pono ana kēia mau ʻōlelo nane, a, um, a i ʻole kēia mau moʻolelo i mea e hoʻomaopopo ai ka mau nō ka hiki ke aʻo nā haʻawina mai kēia mau moʻolelo mai. He hoʻomaopopo maikaʻi maoli kēia no ka mea, poina koke kākou, ʻeā? Kēia mau mea kohu nōhie loa, eia naʻe, he, he pono ka hoʻomanaʻo ke ʻano o ka mālama kanaka. ʻAe, kākoʻo. ʻO kekahi mea aʻu i noʻonoʻo ai no i pili i kēia moʻolelo, um, ka mea ma ke kūkala nūhou uh, i ka pule aku nei paha, uh, he kāne home ʻole e moe ana i mua pono o Queens, ka haukapila, ʻekolu paha lā a uh, ʻaʻohe kanaka i kōkua iā ia a ua koi kēia a a ua ʻōlelo a kēlā ka mea ma ke kūkala nūhou he good Samaritan ua hele mai kekahi a kōkua iā ia a, a holoi i nā ʻeha ʻoiai aia nā naonao a me nā a nā mea nā, nā nalo paha ma kona mau ʻeha A e moe ana ʻo ia i mua pono o ka haukapila, a wahi a kekahi, a ua hōʻole ʻia, a, akā, he mau, he mau moʻolelo a e noiʻi ʻia ana i kēia manawa. Akā, ma ka noʻonoʻo ʻana, i koʻu manaʻo, pilikia ko kākou ʻōnaehana inā e moe ana kekahi kanaka ʻilihune i mua pono o ka haukapila me he like me he mea lā ʻo kēia ʻo kēia moʻolelo no kēia wā a e kāʻalo ana ka poʻe i kēia kāʻalo paha kākou i ka poʻe ʻilihune i nā lā a pau. Maʻi paha, pilikia paha, a pilikia ka ʻōnaehana i kēia wā, a ke lilo nei paha kākou a me kēlā o kēlā moʻolelo, a ʻaʻole paha he mea hou aʻe e makaʻala ai. Um, hiki iā kākou uh, ke koho no kākou iho e kū a kōkua. Uh, akā he pilikia ko, ko ka ʻōnaehana e like me kēia moʻolelo, e kāʻalo ana ka poʻe ma muli o kekahi hihia ma waena o nā lāhui paha, a ma laila ka pilikia, pono, pono kākou a pau e ʻimi, e ʻimi i kēlā um, hihia. E hoʻoponopono i kēlā hihia. A hoʻomaka kēlā ma ka hale, ʻeā, ma loko nō o ka ʻohana, ke ʻano ko ko kākou hānai ʻana i nā keiki ma ka hale. Um, he mea nui kēlā. Akā naʻe, like me kāu, kahi wā hoʻopuka i nā manaʻo, you know, aia ke Akua, akā, kēia manawa me nā pū a me nā ʻano kanaka me ka uh, pilikia o ka waihona noʻonoʻo, pono he ʻano maʻi um, kēlā e laha nei ke hoʻi ma kēia wā, paʻakikī no ke kanaka e hilinaʻi um, i ke ʻano o nā kānaka ʻē aʻe ma waho o kou pūnana, ma waho o kou ʻohana ponoʻī, no laila, ke noʻonoʻo wau i kēlā manaʻo, noʻonoʻo, ʻo ia ke kumu um, hāpai ʻia ka leo pule mai ke kakahiaka ma nā wā a pau o ka lā i hiki i ka ʻuhane ke alakaʻi pono iā kākou ma, ma nā hana a pau um, ke hoʻi ke launa pū kākou me nā kānaka ʻē aʻe a ke pono kekahi i ke kōkua hiki i kēlā ka hiki i ka ʻuhane ke alakaʻi a hoʻokele pono iā kākou. Akā ʻae, mea nui ka noʻonoʻo ʻana i kēia mau mea, um, you know, ʻo kēia Baibala, kahiko loa kēlā moʻolelo, akā, mau nō kēia pilikia uh, ʻike ʻia i kēia mau lā kekahi, no laila, mau nō ka pono o kēia haʻawina. Mahalo e nui. A no laila, eia uh, ka wahi manaʻo pani no kēia, uh, no kēia lā. Aʻo mai ʻo Iesū iā kākou i ka loina haʻahaʻa, mihi, aloha, a me ka lokomaikaʻi. A he mea nui ke aloha i ke Akua a me ke aloha no nā kānaka a pau. He mea nui ka hoʻoponopono ʻana i nā hihia i mea e ʻimi i ka lōkahi. E hahai kākou iā Iesū a e hoʻomanaʻo i nā haʻawina i mea e ola. So e ola kākou me ka manaʻo um, he mea nui ka mihi iā ʻoe iho a me nā kānaka ʻē aʻe, ka hōʻike i ka haʻahaʻa. Kekahi manawa manaʻo kākou, oh, um, ke hōʻike nei wau i koʻu nāwaliwali inā hoʻohaʻahaʻa wau iaʻu iho, akā, e like me kaʻu ma mua, um, A ʻaʻole paha wau, oh! E kele ana wau i ke kiʻi aʻe no ka mea, eia kēia kiʻi o Iesū e holoi ana i, i nā, i nā wāwae, ʻeā, um, o kona mau poʻe kauā e hahai ana iā ia. He alakaʻi lawelawe kūhelu ʻo ia. A no laila, pono kākou e noʻonoʻo mau a me lohe ʻia aloha kekahi i kekahi. A hāpai wau i kēia ʻōlelo noʻeau i kaʻu mau poʻe keiki ke hakakā lākou ma waena o kekahi i kekahi. Akā, um, kēia manawa, pono paha wau e paʻi kēia kiʻi a hoʻonui ma koʻu hale. Um, no ka mea, he laʻana maikaʻi kēia o kona aloha me kona ʻano haʻahaʻa. He aliʻi nui ʻo ia, ʻeā? Akā penei kona ʻano. Um, penei ʻo ia hōʻike i ke aloha a e laʻana aku iā kākou uh, pehea e mālama i kekahi i kekahi no laila. Um, nui koʻu aloha i kona um, mau haʻawina no kākou e hoʻomanaʻo ai. Um, a ʻo kekahi mea, ʻo ke mele aʻu i noʻonoʻo ai, he mele kūpono e lohe ai i kēia Lāpule nei, ʻo ia nō ʻEkolu Mea Nui. A no laila, e hoʻolele ana wau i ke mele na kēia ʻanakala Jesse Tinsley. Um, ʻoluʻolu ke lohe aku i, i kona leo. No laila, e hoʻolohe kākou i kēia mele a eia nō ka panina o ka haʻawina. Mahalo. Mea nui ma ka honua. ʻO ka manaʻoʻiʻo, ka manaʻolana, a me ke aloha, ke aloha kai ʻoi aʻe. Pōmaikaʻi nā mea a pau. Pōmaikaʻi nā mea a pau. E nā mākua, nā keiki, nā mamo a Iuda me ʻEpelaima, e paʻa ka manaʻo i ka pono i ʻoi aʻe. Pōmaikaʻi nā Pōmaikaʻi nā. No laila, mahalo kākou. A ʻo ia ihola no kēia lā, lana ka manaʻo, a ua maikaʻi ka lohe ʻana i ko kākou kaula i kēia lā, a kēia hopena pule, e mālama i kēia, e lawe i kēia aʻo a e um, e lawe i ke aʻo a mālama maikaʻi kākou a pau. Mahalo nui iā ʻoe e Kawehi, a mahalo no nā haʻawina koʻikoʻi i hāpai ʻia a kūpono no kēia au. A mahalo wau i ia mau moʻolelo a no kēlā wā, no ka mea, ua pili nō i kēia wā. um, a mahalo no um, nā manaʻo i hāpai ʻia. A no laila, um, e Kehau, hiki anei iā ʻoe ke pule a e pani ai i ko kākou hui ʻana? ʻAe, mahalo nui. Mahalo. E pule kākou. ʻAuhea ʻoe ke Akua mana loa ma kēia hālāwai nei i noho ai kekahi o kāu mau keiki hiwahiwa. Mahalo nui i nā manaʻo i hāpai ʻia ai nā moʻolelo a nā haʻawina hoʻi o ke ola i aʻo ʻia ai a hoʻomanaʻo ʻia ai i loko o kēia hālāwai. Mahalo iā Kawehi i kēia wā āna i aʻo mai ai nā nā mea kūpono o ke ola, ke aloha aku, ke aloha mai, ʻōlelo mau me ke aloha, ka lawena he aloha kekahi. A ʻoiai kākou, well, ʻoiai mākou e noho ana ma kēia wahi honua i piha ai me nā ʻano mea like ʻole e hiki ana ke um, mau aku me ke aloha. A mahalo nui i uh, nā haʻawina i aʻo ʻia i kēia lā. A uh, me ʻoe nō ko mākou aloha kekahi e ke Akua mahalo i nā pōmaikaʻi a pau a ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa ma ka inoa Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui, a hui hou kākou. Aloha.